Mare do naling agu ijuda. Sura Sagen kitebe teya okona. Kaboy mena, Nama Sirme, ando ende Gulab Bada mena, ete Bida, en api kaboy teya kono oko mendo ling sagom tada mendo party kere. Endo leliya en kaboy reya, chi kabita reya kono oko, enre ling agu ju tada. Endo neliya, enre kono oko ju geya, endo ina ge bu udu riketa cha, sama nelke tareyo. Endo bu udu riketa do, kono ko jodi iju do esu anja bu ol dai chi esu anja bu udu rike kada bu bai dai menteya. Endo mar pure kaga arke to bu arpa bu leya. Endo tudu jong bu leya. Sura Sagen kitebe teya na. Endo api kaboy reya, chi tintu kaboy reya nende mendo ling sagom ju tada. Ar endo pure kaga arke ta arpa bu leya. Endo 1 number kono re nika mena. 1 number kono re mena. Nama sirme, nama sirme chilike seter lena. En kaboy re olakana, nama sirme chilike seter lena menteya. Endo kono mena, chilike seter lena cha. Hanal ko olakana chilike, ar mena sapakan leka, chi ar mena rabang tan leka, chi re mena bale mulu leka, chi yu re mena susun tan leka. Endo nende abena hanal ba tana, ui re mena bale mulu leka nama sirme seter lena menteya. Nen dari olakana en kaboy re do. Nena kodo ka olakana menteya. Nen bale mulu leka seter lena chi beta. Nama sirme beta lena menteya. Nena, nen kaboy re do mena nama sirme do. Endo mar arpa bu leya, 2 number kono. 2 number kono re bu leya, nama sirme duru chilike darome tana. Do nama ᱥᱤᱨ ᱢᱮ, ᱫᱩᱲᱩ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ? ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱ ᱚᱞ ᱛᱟᱱᱤᱡ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ? ᱫᱩᱲᱩ᱾ ᱫᱟᱱᱤ ᱯᱟᱦᱱᱟᱞ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱜ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟᱭ, ᱪᱤ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱸᱫᱮ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟᱭ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱨᱮᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟᱭ, ᱪᱤ ᱭᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱚᱞᱮ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱰᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱦᱚᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟ, ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱨᱮᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟᱭ, ᱪᱤ ᱫᱩᱨᱮᱝ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱫᱩᱨᱮᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱩᱲᱩ ᱫᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱨᱯᱟ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, 3 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ᱾ 3 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱢᱟ ᱠᱚᱨᱮ 3 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱢᱟ ᱥᱤᱨ ᱢᱮ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱨᱮᱱ ᱫᱩᱲᱩ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟᱢᱟ ᱥᱤᱨ ᱢᱮ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱨᱮᱱ ᱫᱩᱲᱩ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱫᱟᱱᱤᱯᱟ ᱱᱮᱱᱰᱮ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱱᱰᱮ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱟᱱᱩᱢ ᱥᱤᱝ ᱥᱚᱭ, ᱪᱤ ᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱟᱢᱟᱞ ᱞᱳᱪᱚᱱ ᱠᱚᱲᱟ, ᱪᱤ ᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱫᱟᱢᱟᱭᱚᱱᱛᱤ ᱥᱤᱝᱠᱩ, ᱪᱤ ᱭᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟᱞᱨᱟᱢ ᱯᱟᱴ ᱯᱤᱸᱜᱩᱣᱟᱹ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱟ ᱱᱮᱱ ᱱᱟᱢᱟ ᱥᱤᱨ ᱢᱮ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱛᱟᱱᱟ? ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱰᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱦᱚᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱚ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱟᱱᱩᱢ ᱥᱤᱝ ᱥᱚᱭ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱮᱱ ᱱᱟᱢᱟ ᱥᱤᱨ ᱢᱮ ᱫᱚ, ᱱᱟᱢᱟ ᱥᱤᱨ ᱢᱮ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱫᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱟ ᱵᱚ ᱩᱲᱩᱜ ᱨᱤᱠᱮᱛᱟ ᱪᱟ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱵᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱚ ᱩᱲᱩᱜ ᱨᱤᱠᱮᱛᱟ ᱪᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱟ ᱚᱞ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ 4 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ 4 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚ, ᱱᱟᱢᱟ ᱮᱨᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱮᱱ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱛᱚᱨ ᱨᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱟᱢᱟ ᱮᱨᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱵᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱮᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱪᱤᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱠᱮᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱪᱤᱠᱮᱱ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱛᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ Endo nipa bu salaya, en pare chilika nama era lika. Enchena chine taikena. Notore chena mena mente. Endo sajaw akan lika, chi are mena bale kimin lika, chi ure mena kobor akan lika, chi ure mena sura sagen lika. Endo enchena chena taikena. Endo nenre abena hanal bautna. Are mena bale kimin lika, te bale kimin lika. Endo nen nama era lika, nama era lika chena do bale kimin lika, inka ol len taikena latar dari re. Endo ina bautna. Arpa bu leya mar, 5 number kono bu leya. 5 number kono re hoban tana abena kono. Gulem bera ren duru do okoy? Endo na do guleb bera reyag tana, guleb bera kabo reyag chi piche nen iye re mena, part number mena, chi nen ren chunur mena guleb bera. En ren kabo do okoy tana? Endo nipa hana ko lakana chilike bu leya. Wa re mena Saraswati Gagarai, chi A re mena Janum Sing Soy, chi U re mena Damayanti Singku, chi U re mena K R Deogan. Okoy cha? Endo nenre abena hanal bautna. Nenre kaling ol tai, aling ling ole ling men taikena, kaling ol ke taikena, eta aling ol ke taikena tane. Endo nenre jagara bue, nenre do kono bano, hanal bano, hanal ema bu teya esu durkar ge. Endo inañ ole tanañ menkan ol ke taikena. Endo nenre hanal bano, neko do, nene te do, jaiyo bang koa, endo enre hanal ba tana, Kanuram Deogam tana. Kanuram Deogam guleb bera do reyag, chi guleb bera ren iye tana. Iya, inage. Kanuram ol doñ olakada, nta short re, haño kañ churge le tana. Nen nta mena K.R. Deogam. K.R. menke do Kanuram Deogam. Latara mena, U re mena, añ do inka kañ churge le kadiñ olakar rege, short re ñol tab taikena. Inka ge olakan taikena, endo añ kañ churge le kadiñ. Endo nen re hanal bao tana Gulab Bara ren duru do okoy menke do Kanuram Deogam chi K.R. Deogam men re thik. Arpa mar bu le, hanal bu le, hanal chi arpa kono bu le, 6 number re kono. 6 number re kono rome, Bakadi re Gulem Bara notor re china mena? Bakadi re Gulem Bara notor re china mena? Chilike nipa hanal ko olakana marno. Gosoyan rege, gosoyan rege, chi Nelteji haya, chi Bara Nel Musin ge, ando U re mena tete leda barsim. Endo nen chunur re arpa, ayar notor re china mena? Endo nenda abena hanal bao tana. Nenda abena hanal bao tana. A re mena Nelteji haya mente. Bakadi ria Gulab Bara Nelteji haya mente nenre dari mena en latar re. Endo mar na hanal bao tana. Endo arpa bu le 7 number kono. 7 number kono re ban tana. Duru nen Gulem Bara kaboy re china kaji sanang tana? Duru endo nen Gulem Bara re nen kaboy re china kaji sanang tana? Endo nen pa hanal olakana chilike ma re mena disum ria, chi A re mena Gulem Bara ria, chi U re mena horomo rup ria, chi U re mena nen jug ria. Chine re kaji taikena, bara rup te chine ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱤᱱᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱥᱟᱱᱟᱝᱚᱜ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱮᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱫᱱᱟ, ᱩᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱩᱯ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱥᱟᱱᱟᱝᱚᱜ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱤ ᱜᱩᱞᱟᱹᱵ ᱵᱟᱲᱟ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ, ᱪᱤ ᱵᱟᱠᱟᱲᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱩᱞᱟᱹᱵ ᱵᱟᱲᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱩᱣᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱭ ᱦᱚᱱ ᱭᱟ ᱛᱚ ᱠᱩᱣᱟ ᱦᱚᱱ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱯᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱞᱛᱮ ᱡᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱮᱥᱩ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱟᱞᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱱᱮᱞ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱸᱰᱚ ᱮᱥᱩ ᱠᱤᱥᱚᱢ ᱠᱤᱥᱚᱢ ᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱰᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱩᱯ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱭᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱨᱩᱯ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, 8 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ 8 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱵᱤᱫᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟ, ᱵᱤᱫᱟ ᱠᱚᱱ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱤᱫᱟ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱱᱚᱜ ᱠᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱤ ᱵᱤᱫᱟ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱨᱮᱱ ᱫᱩᱲᱩ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱵᱤᱫᱟ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱨᱮᱱ ᱫᱩᱲᱩ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱱᱤᱯᱟ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱤ ᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱟᱱᱩᱢ ᱥᱤᱝ ᱥᱚᱭ, ᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱮᱥ ᱠᱮ ᱠᱚᱲᱟ, ᱪᱮ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱟᱞᱟᱢ ᱞᱚᱪᱚᱱ ᱠᱚᱲᱟ, ᱠᱟᱞᱟᱢ ᱞᱚᱪᱚᱱ ᱠᱚᱲᱟ, ᱤᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱢᱟᱞ ᱞᱚᱪᱚᱱ ᱠᱚᱲᱟ, ᱭᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟᱞᱨᱟᱢ ᱯᱟᱴ ᱯᱤᱝᱜᱩᱣᱟᱹ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱟ ᱱᱮᱱ ᱵᱤᱫᱟ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱫᱚ ᱩᱞᱟ ᱠᱟᱰᱟ? ᱵᱤᱫᱟ ᱠᱟᱵᱚᱭ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱟ ᱩᱞᱟ ᱠᱟᱰᱟ? ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱦᱚᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱮᱥ ᱠᱮ ᱠᱚᱲᱟ, ᱮᱥ ᱠᱮ ᱥᱚᱨᱴ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱥ ᱠᱮ ᱠᱚᱲᱟ, ᱪᱤᱱᱮ ᱪᱤ ᱥᱚᱛᱤᱥ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ, ᱟᱱᱟ ᱥᱚᱛᱤᱥ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱛᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱥᱚᱛᱤᱥ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱱᱟ, ᱮᱥ ᱠᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱟᱨ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ, 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱚᱵᱟ ᱛᱟᱱᱟ ᱵᱮᱱᱟ ᱠᱚᱱᱚ᱾ ᱵᱤᱫᱟᱹ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ? ᱵᱤᱫᱟᱹ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ? ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮ ᱥᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱛᱟᱭᱱᱮ? Ninpa re hanal ko ol akana chilike naiki ge, chi are mena ringi ge, chi ure mena hende nube ge, chi ure mena marsal ge. Endo nende abena hanal ba tana hende nube ge. Chilike siya banua, bide banua, en disum do sama kongka geya menteya. Hende nube rege taine men lekana. Endo enre hanal ba tana hende nube ge. Kabo re inage chundul tana. Endo mara arpa bu leya, tundu rea kono, 10 number rea kono bu leya. 10 number kono ro bantana, duru bida kabo re china kaji sanang tana? Endo duru nen bida rup tedo chi bida sobdo idike te china kaji sanang otai. Nen bida kabo re do. Endo chilike ma are mena saning hora rea kaji sanang otana, chi are mena galid hora rea, chi ure mena hende nube hora rea, chi ure mena siya marsal hora rea. Chine rea kaji sanang otai kana? Endo nende abena hanal ba tana siya marsal hora rea. Chi siya hora rea chundule tana chi udube taikina, chika jaga re taikina, siya hora rea, chi siya marsal hora rea. Endo nina ba tana, ure mena siya marsal hora rea kaji sanang taikina. Chi nenre kabo rup re kaji tada. Endo mar nen patike nen tundu jong nelke te chilike bo ada keda, ando konta ko chilike bo ada keda comment re bo jagar kuleche. Jodi nen patike re chi nen video re nama ge bo tar te ba akan do, nen Bapal Jibon channel bo subscribe te bo rike techa, endo eso anja ando tara patike inkan siya sombonte hiju, endo eso anja bu nel deya bu ar ta ar bita ar na menteya. Endo mar sabin ko aling pate eso eso bitiyam ando johar ge.